Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад фехъусын кодта коронавирусы фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Республикӕйы стационарты ныртӕккӕ ис 580 адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг 261 пациентмӕ. Республикон клиникон рынчындоны ис 61 адӕймаджы, уыдонӕй дӕс реанимацийы. Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 400 адӕймаджы ковид дзы рабӕрӕг 204-мӕ. Аппаратты фӕрцы улӕфынц цыппӕрдӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 15 сывӕллоны ӕмӕ хистӕр кары цыппар адӕймаджы. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой фондз сывӕллонмӕ ӕмӕ ӕртӕ хистӕр адӕймагмӕ. Горӕтгӕрон районы сӕйраг рынчындоны ныртӕккӕ ис 18 адӕймаджы. Ног низ дзы рабӕрӕг кодтой авд пациентмӕ. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны коронавирус рабӕрӕг 18506 адӕймагмӕ. Уыдонӕй сдзӕбӕх сты 16998-ӕй. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, ацы суткӕмӕ коронавирус ма рабӕрӕг кодтой фӕндзай цыппар адӕймагмӕ.